sean f un campo escalar definido en R3 y un campo vectorial f de R3 en R3. Si ambos campos tienen derivadas parciales continuas, vamos a demostrar la siguiente igualdad. Primero recordemos que si P, Q y R son las componentes de mi campo vectorial f, entonces el campo escalar f minúscula por el campo vectorial f mayúscula es igual a multiplicar a cada componente del campo vectorial f mayúscula por el campo escalar f minúscula. De lo anterior es que podemos decir que la divergencia del campo f minúscula por el campo f mayúscula es igual a la divergencia de este campo vectorial. Ahora, recordemos que la divergencia de un campo vectorial es igual a la derivada parcial de la primer componente con respecto de x, más la derivada parcial de la segunda componente con respecto de y, más la derivada parcial de la tercer componente con respecto de z. Ahora, aquí tengo, en los tres casos, la derivada de un producto de funciones, por tanto, tengo que aplicar la regla del producto. La derivada de esto será la primera función por la derivada parcial de la segunda con respecto de x, más la derivada parcial con respecto de x de la primera función por la segunda función. Y eso lo repito para las tres derivadas parciales, ¿de acuerdo? Noten que aquí puedo extraer algunos términos. Si nos fijamos en todos estos, en estos tres términos, yo puedo factorizarles el campo escalar f. Y los tres que me sobran, que son estos, los puedo ver como el producto escalar del vector p, q, r por este vector, el cual tiene como coordenadas a las tres derivadas parciales de f. Y ya con esto hemos terminado, pues esto que tenemos aquí es precisamente la divergencia del campo vectorial f. Esto es el campo vectorial f y esto que tenemos aquí es el gradiente de la función f. Por tanto, la igualdad ha sido probada.